Payah takalon nyang toh realistis, nyang toh itamong lam ulée akai, nyang keu nyan tacok. Nah, meuseu meunyoe lagée bak 01 nyan, meunyoe Syekh Fadil jeulaih laju geunyatakan bahwa saboh desa nyan tapeugét satu tahfiz. Nyan sampai geupeuanggarkan untuk beasiswa sampai ke luar nanggroe. Nyan menambahkan kuota haji nyan nyang menjadi impian-impian masyarakat tanyoe mandum. Dek na trek ka tasetor, tapi hana lom bergerak sampai 30 thon payah tapreh. Jadi, le nyang ka geujelaskan lé ureuëng 01 nyan, inoe siat nyang ka lheueh lôn nonton, gét bandum. Maksud jih realistis, itamong lam ulée tanyoe dan sesuai dengan anggaran. Karena pakon, dalam membangun nanggroe nyoe, termasuk Provinsi Aceh, beuna seb tapike lah tentang peue seb nyoe anggaran. Karena lagée bék sampai tanyoe taulang lagée nyang ka ipeugét lé Indonesia. Peue nyang ipeugét lé Indonesia? Ipeugét barang kapeue berdasarkan meuutang-meuutang, sehingga Indonesia luar biasa tingginya utang sampai 8 triliun, peue nyan hitungan, kan? Pokok jih raya that-that ka utang. Lôn yoh mayak-mayak, tanyoe dibebankan satu jiwa itu 10 juta. Meunyoe jinoe kon 10 juta, ka 30 juta per jiwa. Jadi, contoh lagée IKN nyan. IKN nyan kan hana selesai, maksud jih memang selesai tapi hana jeuet dimanfaatkan sampai uroe nyoe. Meunan cit program tanyoe di Aceh. 5 tahun ukeue nyan jih na anggaran nyang ka diplot. Na nyang jangka pendek, jangka menengah dan jangka panjang. Jadi harus beutôi-beutôi siap secara anggaran baru tanyoe tasesuaikan dengan program tanyoe. Jadi meunyoe tacét langét, meunyoe tapeugah nyan tapeugah jih, takot jih tanyoe untuk watée hana, watée meunang dan watée taduek, tapi han ék tarealisasi, nyang brok tanyoe cit lom. Pakon? Karena han ék taselesaikan janji-janji yang pernah kita janjikan. Jadi, fokus awak Ombus nyan na lhée boh dalam visi, yaitu tentang keadilan, kesejahteraan, dan identitas. Peue makna identitas? Identitas itu adalah mengembalikan marwahnya Aceh, mesti lagée daerah syariat Islam. Nyan jelas laju, dari segi moral, segala macam, pendidikan dayah. Nah, meunyoe dari keadilan nyan adil dari seluruh rangkaian jih harus adil. Dari adil pelayanan kesehatan, keadilan dari ekonomi, keadilan dari pangan, segala macam, kan. Nah, kalau kesejahteraan, nah, kalau keadilan ka muncul, Kak Aisyah, ya. Cop lé. Nyoe lôn kujak seumbahyang lé, kupeumaté mic, enteuk lheueh nyan langsung keu APBD. Lôn peumaté mic jak seumbahyang lé, beuh. Good. Assalamualaikum. Lôn pih hana treb lé nyoe, Zaki. Jadi nyang keu nyan, lôn baca dari dua macam ya, visi dan misi yang luar biasa. Maka jih lôn berpihak kepada 01. Oh, nan mantong rakan-rakan. Oke, gét, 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 terima kasih. Berarti lebih cenderung kepada rakyat lah, visi dan misi 01 wah. Berarti ya, lheueh janji berarti hai tunaikan lagi awai-awai, kan meunan? Ya. Ya, nyan pahaman daripada lôn peugah haba menurut lôn kan. Oke, gét, terima kasih. Abi Wede, Abi Wede, Abi Wede. Wan, Wan. Lakée meu'ah beuh. Neupulu-pulu juga Abi Wede beuh. Gét, gét, gét. Insya Allah, nyang lapu mungkin dalam langkah dadeh meupadu waktu lé pemilu ke menang. Oke, gét. Jadi kan, ilôn pi meunoe nyang lôn peugah rakan-rakan. Geutanyoe bansa Aceh uroe nyoe mandum-mandum ureuëng peujuang. Walaupun hana geuteumimbak dalam uteuen, nyang namun uroe nyoe dari segi moral dan dari segi sikap geutanyoe mandum-mandum, termasuk ureuëng-ureuëng nyang mandum ureuëng peujuang awai. Keu meunan, hai, geumeudoa kiban cara Aceh nyang beumerdeka. Kalian meunoe dari sikap, pakon uroe nyoe tapiléh 01? Karena kemungkinan saja visi dan misi yang dilemparkan oleh 01 nyoe adalah tidak menyentuh, meunyoe ibarat ureuëng peugah berarti hana raya embong lah takheun. Ya, ban. Jadi hana brat that-that keu proyek. Jadi tidak ada menguntungkan secara kelompok. Hai contoh lôn peugah, pakon lôn peugah meunan. Nyan meunyoe ketika geuneuk bangun Islamic Central terbesar di Asia Tenggara, nyoe kan meucecah anggaran cukup besar di nyan. Ya, ban. Jadi yang menguntungkan adalah individu-individu. Ya, meunan nyan pih meunyoe ék geubangun. Ya, ban. Jadi makanya uroe nyoe di geutanyoe beubijak cara memilih pemimpin. Ya, ban, bék salah pilih. Jadi meunyoe ketika uroe nyoe salah pilih, Aceh nyoe hana kemajuan bak lôn rasa. Nyang ban, takalon awai tapeugah berarti, oh, Mualem uroe nyoe hana geuduek keu gubernur. Nyang namun uroe nyoe nyang duek keu gubernur awai 5 thon adalah hasil daripada perdamaian Helsinki adalah ureuëng dalam perjuangan. Ya, meunan, ureuëng dalam perjuangan, ureuëng Gerakan Aceh Merdeka nyang duek. Jadi, visi dan misi awai 21 boh nyang nyoe kuulang balik. Amban. Jadi, makanya meunang sehingga 90% awai kan, ya leh. Ha, jadi, uroe nyoe ka geuneuk ék lom, ka geumeujanji lom kan. Ha, uroe nyoe tanyoe harôh beumuphom cit. Bék sampai singoh lheueh geumeujanji, hai geutunaikan, nyang brok lagée kak nyoe peugah, ureuëng nyan cit. Nyang ban. Ya, rakan-rakan. Jadi, pikir-pikirlah keudroe, wahai bansa lôn, bék sampai geutanyoe sabe dalam keadaan ipasoe lam tokeng bulu. Meunan bacut, berarti sambung-sambung lom. Jot. Silakan, silakan. Nyoe dari Om ah. Iji kan tanyoe tawoe keupada sikap awai, prinsip awai, dasar awai, kata-kata ureuëng awai, nyang bahwa peumimpin nyan adalah tipikal rakyatnya. Meunyoe rakyat jih brok akai, peumimpin jih teutab akan geulahirkan brok akai. Bék tacék keupada ureuëng nyan dua uroe nyoe, awaknyan mandum feodal nyan. Muzakir Manaf feodal, si Om Bush nyan pih feodal karena didukung oleh oligarki awaknyan. Awaknyan meunyo hana partai nyan jiék. Hana independen uroe nyoe di Aceh nyang murni didukung lé rakyat melalui KTP, hana uroe nyoe. Jadi pemilu kali nyoe adalah, nyan adalah gambaran Indonesia barosa. Gambaran Indonesia barosa adalah tetap feodal. Partai politik nyoe mengandal-andalkan nyoe beumeunang populer, tujuan jih tetap tatuho. Jadi bandua peumimpin nyan adalah peumimpin nyang hana jeulaih meunyoe bagi lôn. Jadi kon hana lôn dong rot Abi nyoe, rot Teungku nyoe, rot Abi, rot droen presiden, hana kon. Cuman di Aceh nyoe uroe nyoe saboh sagai problem. Problem jih tanyoe krisis tokoh. Hana tokoh lagée Safwan Idris uroe nyoe di Aceh. Hana tokoh lagée Dayan Daud nyang mengerti agama, mengerti dunia. Bandua sama nyang apa awak idukung lé oligarki untuk cok manfaat ilikot nyan. Nyang saboh meununggang nyoe, nyang saboh meununggang jih. Jadi hana jeulaih meunyoe bagi lôn, Pak Presiden. Jadi meunyoe meunurot lôn, tanyoe droe dilée rakyat payah tapeugét deungon han tateurimong suap. Karena ôn 500 nyan paloe that, Pak Presiden. Prabowo meunang barosa bék neupiké murni dipiléh lé rakyat. Le that problem jih. Nyoe nyang peugah-peugah nyoe kadang-kadang cit na ureuëng ilikot. Jadi meunyoe meunurot lôn untuk tapeurbaiki Aceh nyoe, dari geutanyoe, Pak Presiden. Jadi geutanyoe aci tolak bék teurimong. Peue nyang dijok hati nurani, piléh Om Bush silahkan. Tapi ureuëng-ureuëng inoe masyarakat Aceh uroe nyoe putôh pruet mandum, bak ipeuduh 500 ribée nyan, Om, Pak Presiden han lheueh geutanyoe. Om, Pak Presiden, ka jak seumayang, Om. Jih, nyang keujam nyang di jih. Jadi, kasus nyang paleng rayeuk di Indonesia adalah kasus Jakarta. Tipikal penduduk Jakarta nyan jahat, jadi Allah mengirimkan pemimpin yang jahat. Indonesia nyan cit. Jadi hana pemimpin uroe nyoe nyang murni adalah beutôi lagée Soekarno tapeugah, walaupun na ipeugah meulikot jahat, pro PKI lah segala macam. Uroe nyoe di Aceh ureuëng tamita lagée Profesor Ahmad Ibrahim hana lé. Meulumpoe lagée Iskandar Muda hana lé inoe di Aceh. Nyang na peunyakét mandum man. Mandua peunyakét nyan, até ka iduek teungoh tuwoe keu rakyat mandum. Hana. Beutôi, beutôi. Meunyoe bak lôn, meunoe bang. Om Darling kan? Dia ulôn sambung. Kon bék neukheun ilée bah beutreun Teungku Syeki rok. Ilôn kon peulai ilôn na lôn bayang cit. Nya, jadi kon lôn jak cit treuk lôn tamong keulai. Cuman lôn peugah bék treuk. Bék tapeugét peumimpin hayeue geutanyoe bangsat. Tapi tanyoe beugleh ilée barô piléh peumimpin nyang hayeue. Bék jak piléh peumimpin nyang jituoh peukaya rakyat meunyoe rakyat gasien. Nah, uroe nyoe geutanyoe ureuëng meudahoh mandum lagée lôn meuteuntoh le that inoe uroe nyoe asai peutaba nyoe cok laju. Keubeutulan geutanyoe keudekatan lagée lôn hana dekat ngon Om Bush, hana dekat ngon Muzakir Manaf. Jadi hana meurumpok ruang nyan. Otomatis geutanyoe kan alah hana keudekatan karena piléh nyoe karena faktor dekat jih. Nyan kon faktor carông, bék tapeugah faktor carông. Meuhai piléh Gibran lé Jokowi. Kon carông that Gibran nyan, tapi faktor dekat. Mungkin nyan mantong dari lôn, wabillahi taufik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lôn treun. Bèk neutreun ilèe, Om Darling, siat, kan? Karena tiep-tiep ka neujaweueb lagèe nyan, kan, beutôi memang, hai tanyoe ban seumayang, Om Darling, karena droen ka neutiek lagèe nyan, kan. Jadi, tanyoe na waktu hana trép lé untuk mencapai pilkada. Meunyoe untuk tatolak keduanya, memang bandua hana gèt. Tapi tacoklah nyang kureueng daripada melakukan ketidakbaikan nyan. Karena meunyoe untuk tatolak nyan dua, otomatis kan menolak pilkada. Nah, kesiapan seperti apa yang ka geulakukan lé Om Darling sehingga rakyat tanyoe nyoe bèk tapiléh bandua nyan, tapi apa yang harus kami lakukan? Seharus jih bèk tanggong-tanggong untuk peugah bèk piléh nyoe, bèk piléh jéh, bèk tanggong-tanggong jih. Sigoe peurunoe laju. Jadi, meunyoe tanggong-tanggong lheueh peugah lagèe nyan, tapi hana bi strategi-strategi peue penyelesaian jih, nyan han ék tapike. Karena pakon waktu terus berjalan. Lôn ka lheueh seumayang, lôn ka lheueh seumayang beuh. Jadi, bunoe hana lôn deungoe nyang terakhir soe peugah bunoe kan. Tapi, meunyoe na hana pilihan antara dua-duanya hana pilihan, seubeutôi jih hana payah geuék watèe kan, geusimak di miyueb mantong. Oke, lanjut, Kak Aisyah. Kemudian meunoe, lôn inoe bak, lôn jak bak jalan beuh. Ureueng droeneuh hana lôn tôp, apa kheun, komal nyoe. Peugah haba sigoe sapo, karena nyoe lôn ba moto, otomatis mungkin lôn seurah inoe OWD ateueh sigoe, Kak Aisyah. Na tu jok sigoe sapo Kak Aisyah beuh, lôn peugah haba siat. Lanjut. Izin lôn sampaikan, mungkin kan tanyoe na 01, na 02. Tapi harus taingat, untuk tidak memilih satu dan dua itu, beuna cit solusi bak tanyoe, bèk 'oh lheueh tapeugah barang kapeue, meusti taboikot pemilu. Nah, apa yang harus kita lakukan dalam memboikot? Peue dampak daripada memboikot? Peue keuh Indonesianya akan diam kalau kita memboikot? Nah, jadi, tokoh-tokoh yang mau memboikot nyan jih seharus jih beubeutôi-beutôi bersama dengan masyarakat. Bèk enteuk bak sinoe mantong untuk membuat masyarakat tanyoe bingung. Karena bandua hana gèt, pakon lôn peugah hana gèt, bandua na parnas. Rot noe na parnas, rot deh na parnas, rot noe na ulama, rot deh na ulama, rot noe na peujuang, rot deh na peujuang. Sebenar jih kan sama-sama mereka satu dan dua. Cuma nyang lôn maksud bunoe, tanyoe takalon bak visi misi nyang realistis mantong. Karena pakon bandua memang cèt langèt nan mantong visi misi. Punya cita-cita. Cita-cita setinggi langit boleh, tapi realistis. Sép han ngon péng tanyoe cita-cita. Contoh ureueng tameukawen. Tamita inong beulagak, beubeureutoh lagak. Sedangkan jeulamé cok limong mayam nyang na i rumoh. Beuna tapike nyan peue nyang harus talakukan. Oh, meuseu takheun laju hana kumeukawen. Jeulaih laju hana meukawen. Jadi, meunyo taboikot-boikot hana meukawen, peue solusi jih? Meuseu meunan. Jadi, beucerdas tanyoe tapeugah haba. Bèk, hana soe paksa harus pilih satu, harus pilih dua. Tidak ada yang memaksa. Tanyoe pasti punya hati nurani masing-masing. Tapi meunyoe tabi tanggapan kepada masyarakat tanyoe untuk tidak memilih keduanya karena merasa tidak baik, nyan hana solutif nan jih. Aci tiga nyang soe na neuk peugah sinoe, nyang punya solusi. Silakan Abi WD. Oke, gèt, Kak. Terima kasih, beurayeuk that, kan. Jadi, meunoe cerita jih. Geutanyoe kan mau tak mau, pilkada di Aceh tetap dijalankan oleh Indonesia. Kan meunan nyang tapeugah, kan? Iya, tidak ada pilihan. Tidak ada pilihan uroe nyoe. Jadi, geutanyoe sebagai manusia yang bernama bumoe Aceh geutanyoe di Aceh nyoe, suah taseumike geutanyoe, mana yang lebih baik kedua-dua figur nyoe. Ban beucarông geutanyoe, beubijak geutanyoe tapiléh. Jadi kan suah takalon latar belakang ureueng nyoe. Nyang meunan, suah tapike-pike, tapuyum-puyum. Jadi bèk bangkai jok péng sekian pum jih tatop. Kan? Nyoe kan rusak 5 thon ke depan. Jadi contoh lagèe geupeugah di Bang Pu meunoe nyan kan, Om Bos Putra nyan kan. Jadi hana piléh bandua. Geutanyoe mau dak ka jeuet cit tanyoe hana tapiléh. Padit droe nyang hana piléh. Walaupun geutanyoe hana tapiléh, nyang namun pilkada di Aceh tetap dijalankan oleh Indonesia. Nyang ban rugoe lah tanyoe. Nyang ban. Jadi sikureueng-kureueng jih uroe nyoe tidak ada pembicaraan Aceh Merdeka. Nyang meunan, contoh tapeugah UUPA nyoe hana. Bendera nyoe pih hana. Bela tala. Meunyoe ketika na 19 thon kawai pakon hana diselesaikan dengan semaksimal mungkin. Tambahan. Makanya uroe nyoe, siapa saja yang duek keu gubernur tetap di bawah Undang-Undang 1945. Tapi na tapi. Tapi ketika geutanyoe bijak memilih, insya Allah Aceh tameulakée ke depan, kureueng-kureueng jih beumakmu Aceh mantong. Ya, dak hana meusti bertambah 100%, tingkat 90%, beunalah pertambahan. Bék sampai hasil bumoe geutanyoe digunakan tidak semaksimal mungkin dan hana trok bak sasaran. Rugolah geutanyoe bansa Aceh. Saban takalon jinoe, di na ureuëng kajak meurantau luwa nanggroe. Saban hana buet idéh di Aceh. Sedangkan nyang tateupeue di Aceh nyan, minyeuk meulimpah luwah, gas meulimpah luwah, seumén na, lumpur-lumpur na di geutanyoe. Tapi pakon ureuëng-ureuëng Aceh mandum-mandum ka u luwa keunoe. Saban jak meurantau sehingga mencapai 600 ribée droe ka u Malaya. Nyoe keunan tapike geutanyoe, apakah nyoe ulah pemimpin yang tidak bijak? Kan tapike meunan. Uroe nyoe dalam pemimpin nyoe kebanyakan le ureuëng daripada Gerakan Aceh Merdeka, daripada DPRA, DPRK, ataupun daripada gubernur, bupati kan, wali kota, banyak daripada segi ureuëng nyoe daripada Gerakan Aceh Merdeka. Saban, tapi hai beumakmu Aceh, nyan peunteng tapike geutanyoe. Sabe-sabe dalam keadaan lagée nyoe geutanyoe. Saban, makanya uroe nyoe beubijaklah cara memilih. Jadi bék sampai geutanyoe sabe-sabe hasil bumoe Aceh nyoe hana dapat tanikmati oleh bansa yang bumiputera di Aceh. Saban. Makanya uroe nyoe ci pikelah beubijak. Ilong hana lôn ngak dong keunoe keudeh. Tapi ilong cenderung cara pemikiran lôn yang bermakna jih visi dan misi nyoe lheueh kepada 01. Karena pu visi dan misi ureuëng nyoe hana geubrat that geucék langét lah, hana brat that jai. Tapi geutanyoe uroe nyoe daripada segi pemimpin harus taloh lé apakah rakyat uroe nyoe ka makmu. Sabab meunoe aset daripada teupeugét bangunan nyan adalah péng rakyat. Kon mutlak jak jok i pusat trok 5 triliun u Aceh nyoe meukleh kujok péng kah bangun. Hana, aset daripada APBA, APBN, pokok jih lagée nyan lah. Saban. Jadi takoh péng nyan, sedangkan rakyat jinoe duek-duek droe, boh janeng kumpeuen dum. Saban, kadang-kadang keuneuk mita breueh dua hari siuroe pih susah ureuëng. Ka tuha saloh tanyoe sebagai pemimpin nyoe ketika taneuk duek inan dalam peudeukeun parlemen gubernur. Saban, bék meusti contoh meunoe. Padé nyoe 100 kilo hai taba, jadi bék tapaksa diri tanyoe. Saban, bék lagée nyan lah. Jadi, kiban cara watée ketika tapeugah visi dan misi nyoe, bri peucaya rakyat, beulogik lagée kakak nyoe peugah. Ya, ban bék sampai teuk sabe-sabe geutanyoe nyang han mampu tapeugét ka tabri harapan kepada rakyat. Terjadi lagée awai lom. Ya, ban bék salah. Nyoe suah pike geutanyoe. Kiban cara Aceh beuna perubahan kali nyoe. Ya, ban bék sampai kiamat tanyoe sabe lagée nyoe geutanyoe. Jadi aku susah aku. Ya, ban karena roh aku meudaramé that keluarga aku di Aceh, deuk-deuk droe dum. Ha, ban. Lakée meu'ah, leubeh kureueng ka, lôn lakée meu'ah beuh. Terima kasih. Assalamualaikum. Oke, hana peue, hana peue bah lôn atu cit beuh. Jadi walaupun lôn deungon lomba moto, nyang sangat penting meunoe. Rumoh ALC nyoe, nyoe jeulaih Presiden ka memberi saboh aturan pilihan kepada 01. Dan ALC pun ka memberi alasan-alasan pilih Umbui dengan Syekh Fadil. Sederhana that. Alasan jih sederhana that. Meunyoe menurut ALC, bahwa Umbui nyoe master daripada birokrasi muphom meusti. Ureuëng carông di birokrasi dan punya prestasi di dalam jenjang-jenjang prestasi gobnyan dari awal, dari bawah sampai menengah ateueh. Dan puncaknya jeuet keu PJ. PJ pun walaupun padub buleuen mantong diapresiasi oleh Mendagri. Nyan alasan-alasan oleh ALC menganggap Umbus nyoe layak. Kedua, meunan cit didampingi oleh salah sidroe aneuk muda yang cerdas, regenerasi yang memang na ileumèe, ileumèe agama. Karena Aceh nyoe adalah kuat syariah, nyoe harus tatampilkan bak peradaban dunia bahwa Aceh nyoe termasuk bangsa yang carông dan na ileumèe. Memimpin setingkat gubernur berarti ureuëng-ureuëng yang carông. Berarti nyan na bak Umbus, nyan menurut ALC. Maka ALC memberi saboh keputusan dukungan kepada 01. Tetapi presiden atau Teungku Syeki kon sebagai tim sukses. Tapi sebagai ureuëng yang menganalisa dan mengkaji tentang sosok dan politik yang na di Aceh maupun politik ideologi Aceh Merdeka di luar negara. Nyoe tetap presiden mengawasi terus menerus. Yang kedua, pakon alasan? Nyoe lôn peusederhana. Karena memang Syekh Fadil nyang lepasan luar negara, lôn tamah bacut tu, dan di Kairo, nyang Timur Tengah, nyan muphom ileumé agama. Nyan hana peurlu keraguan bagi geutanyoe, tabanding dengan yang lain. Dan yang kedua, pakon kemudian alasan lôn hana lôn piléh Muzakir Manaf dengan Fadlun, apa, Fahad Fadlun di Fad. Na alasan, limong boh alasan. Karena presiden nyoe ureuëng lam ideologi Aceh Merdeka dari awai sampai uroe nyoe, maka berdasarkan paham perspektif ideologi Aceh Merdeka, si Muzakir Manaf nyan dan berdasarkan perspektif ideologi, apa, politik praktis, nyan limong boh alasan hana jeuet tapiléh. Hana jeuet tapiléh. Nyan ka lôn sampaikan sabe-sabe limong boh alasan nyan. Maka kemudian, joklah keu ureuëng nyang carông. Tetapi walaupun lagée nyan, Komal ALC memberi ruang keu dua boh tim sukses atau pendukung kedua-duanya. Jeuet bri alasan-alasan meunurot ureuëng droe neupiléh salah saboh. Nyang bék neujak keunoe nak teumeunak keunoe watée, nak seurang lôn, sedangkan lôn kon calon. Lôn kon calon kandidat inan, hana kandidat lôn inan. Nyang na dua boh kandidat inan, nyang na Umbus Syekh Fadil, nyang saboh teuk Muzakir Manaf Dek Fad. Ha, jadi ketika nak seurang pribadi lôn, nyoe keuh nyang lôn kemudian kadang-kadang lôn pun hana lôn teurimong nyan. Karena kon keu lôn nyang harôh neuseurang, maka kadang-kadang lôn peutreun ureuëng droeneuh. Kon kana beungéh, karena lôn cegah bék teujadi keukacauan dalam Komal ALC. Lagée nyan mantong, silakan, karena lôn hana lôn kalon wajah-wajah ureuëng, hana lôn pakai kacamata. Silakan, Kak Aisyah neubagi-bagi sigoe treuk, sigoe treuk. Lanjut. Nyoe kali nyoe kan preh mantong trok Perang Dunia Ketiga beuh. Nyoe tanyoe bansa Aceh beuneuteupeu oleh rakyat Aceh uroe nyoe. Nyoe bansa Jawa ka ipeupaké tanyoe bansa Aceh. Maka jih tanyoe gubernur droe, teupeue droe, bansa Jawa nyang mak atu nyoe ka ipeupaké dari keudroe-droe tanyoe jameun nyoe ka trok mandum. Nyang ulama peugah awai ka trok, nyang poh ureuëng Aceh, buet ureuëng Aceh. Beuingat-ingat that ureuëng droeneuh. Nyang poh ulama Aceh nyang teungoh buet ureuëng Aceh cit, nyan ka trok. Nyang kon lôn peugah. Peusan dari Abu Tumin Blang Bladeh, almarhum, Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu. Neupreh-preh mantong ureuëng droeneuh trok lagée gaya kheun. Meunyoe hana patéh haba ulama teungoh, neurasa keudroe masen-masen. Sabab ureuëng Aceh nyoe ka meuden poh dari keudroe-droe. Jawa ideh popok jaroe, maka jih ureuëng Aceh beuceureudah. Pulang pike. Masalah piléh soe nyang galak neupiléh laju. Nyang bék neupaké dari keudroe-droe. Bék neupaksa-paksa lé rakyat. Oh, nyang seunang bai top keunan. Nyan meuden. Nyoe ka trok tanyoe prang keu lhée, neupatéh, han neupatéh neukalon teungoh. Bansa droe poh droe keudroe tanyoe. Jawa ikhém ideh hana payah lé yue ipoh lé awaknyan. Peunan ingat jasa-jasa ureuëng awai kiban-kiban ipoh dum bak rumoh gudong. Peue-peue nyang na isak lam pruet, lam pukoe isak. Dan ingat ureuëng droeneuh maka jeuet teuh seunang até lagée nyoe kan pike keu ureuëng awai nyang ka taumpat kubu dum. Bék neumeuyeuh uroe malam. Po nyoe teunak po jih, hana payah teunak-teunak nyoe jih hari. Aceh nyoe ka abéh that ka. Keudeh that Aceh ka. Ka jitrok droe keudroe ureuëng tanyoe peudong mata sabe keudroe-droe kan. Ka trok. Hana payah peugah lé. Po nyoe peutheun radeh, po jih peutheun ranoh, hana peucih dan paké deh tanyoe sabe keudroe-droe teuh. Rakyat hana payah tapeurunoe lé. Bék lôn GAM ureuëng nyoe, lôn nyoe, lôn jih. Meunyo hana bansa Aceh nyang bantu peue GAM, GAM ko leumo lam glé duma, nyang hana ureuëng ajok bu, maté deuk cit nan. Maka jih saboh-saboh bansa tanyoe bék tameuyeuh ureuëng nyoe, tameugét-gét. Bansa Jawa ipeupaké tanyoe, beutatupeue ureuëng nyoe tanyoe. Beusadar bacut droe keudroe. Bék meuseunoh jabatan keunan kan maté ureuëng dum, maté rakyat dum. Mak meuseunoh ka lheueh goe padang keujadian nan teuingat neuh. PNA ngon PA, dok na maté ureuëng meusiseue bak jalan daerah Aceh Timu keudeh. Nyan droe keudroe mupoh gara-gara partai pukon leumo nyan. Maka jih ureuëng droe beusadar, watée peupaké di Jawa neuingat keuuntông sabe-sabe Aceh tanyoe. Bék meucéh ureuëng peurunoe ari. Beuna sadar bacut. Beuingat jasa-jasa ureuëng awai kiban dum. Nyang lagée nyan bak lôn bacut. Laén sambông lé ureuëng droe ju. Nyang bék tanyoe meutu-meutu. Nyoe, nyan beutôi nyang lagée, waalaikumsalam. Lagée Bang Miong. Ha? Nyang seubeuna jih peumilihan gubernur nyan kan hana keuntungan na bagi bansa Aceh nyan.